Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para mahasiswa Universitas Terbuka dimanapun Anda berada, semoga semuanya selalu dalam keadaan sehat untuk mengikuti sesi yang ke-6 ini pada kegiatan tutorial online mata kuliah perilaku organisasi. Capaian pembelajaran setelah tutorial ini, mahasiswa diharapkan mampu menjelaskan kembali pengertian pemimpin dan kepemimpinan, menjelaskan perbedaan antara kepemimpinan dan manajemen, menjelaskan mengapa diperlukan seorang pemimpin, menjelaskan pola kepemimpinan di dalam organisasi, menjelaskan teori kepemimpinan, menjelaskan kepemimpinan berorientasi perubahan, menjelaskan pengertian kekuasaan, menjelaskan sumber dan konsekuensi kekuasaan, menjelaskan esensi kekuasaan dan pengaruh, menjelaskan kekuasaan dalam kelompok, menjelaskan wujud kekuasaan dalam praktik, serta menjelaskan sisi gelap dari kekuasaan. Sumber belajar utama Anda adalah bahan ajar khususnya pada modul 6 dan bahan-bahan relevan dengan materi minggu ini. Silakan berpartisipasi aktif pada forum diskusi. Ingat, dalam memberikan jawaban diskusi atau tugas, hindari plagiasi. Percaya pada diri sendiri dan kita junjung kejujuran. Selamat mengikuti, selamat belajar, sukses buat Anda semuanya. Demikian saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.